Bienvenue sur votre chaîne Radio Lwafi. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez les journaux de nos confrères de l'ORTC depuis les Comores sur votre chaîne radio préférée, Radio Lwafi. On n'est là que pour vous, chers abonnés. Assalamu alaikum, waangalizi watukufu wahe televizio ya twaifa, heri na baraka juu yahanyu. Mkontsi wakauhashirisha juu yaho mtrungu hazi za mihono ufanyishiha ho mdjini Mnungu ya Hamahame. Barnamaji zinji za utrunga hazi zidhukurulwa ili utsaha ye mashawiri yadjo uruhusu ye shababi yashinde yadjitrungiye mihono ya hazi. Madhwamana wa daula na wakazi wahe midji yahe lebavu linu warenge mfumvu harumwa omkontsi unu. Hamida Eshata Madi, Mariama Ali na Salim Ali Ratsiraka. Milioni 4 za euro, zaidi ya milioni ndzima fedha ya shikomori, yanu nde mapesa yatolwa nele shirika la maendeleo la Farantsa, AFD, ha madhumuni ya utiniya shiuno omwano no ubure hunu Komori. Haizo, mengoni mwa ze mbawa zilo baoni, ndele dima, no ulozi no utsungadji zinyama. Mbawa ikao zo utsanga hakuu harumwa ye ankiba. Amma zo urwa dingoni hakuu. Inu nde mana ele bavu la Hamahame watsanganya ushababi wahe le bavu ili uhashirisha no udunga e barnamaji ya uwana no ubure. Wana zijana wandiso hisi zila yambao Imam Ghazali. Ye harumwa ye émergence ya pvanu hondra 2030, wapara ye unaijana, hudja riwaeleze. Sha, oho paro wana zijana, nge hutadjiao ripare ye madhwamana wahe bavu. Nge hutadjiao ripare wadjau tsena ye maparents, ani nde madhwamana wahe ze famille zahao. Hili hindri, ili wasindiha wontsi pia wana zijana waelewe Imam Ghazali. Waelewe ze projet ikao ndo zitekeleziwao, oharumwa, bien sûr, ye CPE, ani ndo harumwa ye PCE, ani plan émergent. Mdzima mengoni mwa owaka uwakili owalimadji harumwa ele bavu, harenge ye shwabaha shinu, sha uonesa eze taabu ziwaremao nele twarwamuo walo nalo. Iwalimadji rikana ndro ili wakauritaabisha ha hazi ndzima. Rikane mwidzi mtiti, ndo yudubo Mazambani, eka ndro esaswa le magharibi henda saa 4 za masihu. E mndru uwo rigabiliwa hosoni ne mwidze mhuu, hadja hadjirende ndasi walimadji. Hadja hamwambia nukaye nde mhuu wahatru harumwa olimadji. Haini shandzo sha silo walimadji bo sirikali namnikeni mbeshe. E mndru uwo ngufanyo. Ngusoya pvo halimi mrema mhuu udjisao shao kona mavuna. O mrema mhuu unu ngodjo ulimwa, a ngodjo ulimwa ndahu, ngodjo ulimwa ho biro harumwa ordinateur badi wo udjisa. Basi haini wakati nyi madhwamana wahatru mwanikiwa ze dossier zaho wandru wao, ngamtsingo hamba kweli edima ngalendeleao ba ngamwonao ze dossier tsa zinu zidja. O wandru tsi ndao kwezi bo madhwamana wahatru. Holiho ndele shirika la twaifa la ubasauwa eze hazi ANPI, hazi 3914 zibulwa, yaani mafumvu 30 harumwa djana. Ni mashababi walo ntsini mwa maha 40 randzi ndo mwaha 2018. Na miliari 11 fedha za shikomori nde mapesa yatolwa ne barnamaji ISAID ili uharimia yeze hazi. Maboneso ya biashara yabulwa ye mfumbili inu nele shama laho wandruwashe wa Ikoni yambwao Réseau Femmes, ha makuswada ya unika djuzo eze swanaa za shikomori, randzi eza masonyo hudja ze swanaa mbali na mbali. Halidi Mzuri na Mustafa Abubakar waendelea na utasi habari. Harumwa ye shindo sha maboneso shinu, ye maboneso yakaya pangiha ha mabaki ya 34 ho tengoni hunu. nayo yatrendelwa na mazababi, hudja owandruwashe waho mdji wa Ikoni ikao yanu yapangwa shikomori. Omuhimu ndo yabasauwa hama nde zilatru na neze nguo za kitamaduni, hudja yezi walo holiho ndele dima. Na harumwa ye hafla yaho mbuo ye shindo sha swana wa shinu, baanda yarengwa fuvu ne waziri wahe letumu Houmed Msaidié, harumwa omdjitamko wahahe haonesa ya ukaya, yanu maendeleo ya ukaya ye sirikali wayaunge mhono. Ndo ukaya ze hazi zindji ikao wazionesa pvanu, rika uzivirilia rizangalie, izo hazi zifanyiwao pvanu ezindji. Yapvo sisi kisirikali lazima ridjibiwe. Eze initiative hama nda zinu, na entsi tsena lazima idjibiwe. Haukaya, eka ndrongoo hama nda zinu, rizihimilia, rizendesa usoni, yapvo ngaridjuao tsena kao wadjeni wehidja, wadjo shinda eka ngwarohao, warohe na ndrongoo ikao ngazionesao ka Komori wotsi sawa na mahala hasa, ngarungao mhono, nde mana rahadja, ngarungao mhono, na ngasi tayari riwaishilie, haina wakati, ili riwasaidie, wendelee usoni, ili riwasaidie, wadofanya ndrongoo hama nda zinu haina wakati. Upande wahe makamu rais wahe shama sha maendeleo sha wandruwashe waho mdji wa Ikoni, omuhimu wahao ndo mdjikimu harumwa omkayo ndro wahe na mndru. Ritsauwa rifanye ndrongoo hama nda zinu, ha ubasaufu wahe ntsi no mdji. Haukaya ritundu rihundru madini ya shikomori, yatsatsalihana katsu pvenu ha hakuu hakuu, holiho ndrongoo hama nda zinu kazitsuka nadi nadi. Tsi nda pvanu bahi haukaya ngarifikirio na hwenda usoni ha ndrongoo zindji, haukaya ngasi, haukaya ribasauwe wo unono, ribasauwe environnement, ribasauwe ye culture, ribasauwe msomo, ne éducation, yo nde éducation msomo, haukaya rihundru ngapvo wana ikao wa hata mpaka nda pvahanga walemevu, apvo nge ngasi ya mwandzia za ubasauwo wana hatru hakuru, hauwatria ndziani ne wake wastaarabu, watsike mdjinga, harumwa entsi yahatru kadhalika omdji wa Ikoni. Bapvuni pvanu, mengoni mwenyi ze swana zinu hunu, holiho ndao, yo wakati ya uka ye shababi yafikiri ye maudu yahahe. Ngamdjisente bien, wenisaidia we majeni hama ndami, wasuhundre bahati, wenda wasoma, halafu ngamdjisente libre, bien, wenisaidia we ntsi yahangu. Tsidjwandza wadjimotive wake hama ndasi, hau wadje warangarie, riwasaidie, riwasome, hau ridje rifanye hazi pvadzima. Mana ngasina projet ya ndrongoo zindji zahe majeni. Ndo udjuwa yokaya, ndrongoo hama nda zinu, ngizo muhimu holiho nde maendeleo ya ankiba, na ne letumu harumwa entsi. She ikayo shahe mamushawiri waho wataalamu wa hisabu na utundi mali wahe ze idara mbali na mbali na emashirika waonana ye mfumbili inu ili udhukuru emasharutwi ya pvahara ye sharia shahe budget na utsaha shistehilwa. Alia u Ayuba Abdallah, Ibrahim Mkababo, maelezo ya Fatima Ahmada. Ha udjiungatsa ne pula maendeleo uhusu ye sharia shahe ankiba shahe ntsi, le baraza la mkato shawiri laho wataalamu wahe hazi inu, waono aula ho shawiriana pvadzima harumwa monano unu, ili uhantsi barnamaji mufidi, he faida nkuu yaho mwendeso ndro ze swarafa za ankiba zahe ntsi. Ha udunga eza onesiha harumwa ye fasulu ya 8 yahe sharia shiswarifuo ze hazi harumwa miva mbali na mbali uhusu ye ankiba, hotsauwa owandru ikao ngwaona ujuzi wahe hazi inu, ndo wake aula warumishihe. He fikira yinu, misomo ngedjo tilwa ndziani ili ujadidisha maarifa owandru wadjo tsaulwa no wataalamu warumishihe ili yentsi waswili daraja ya juu. Mvamradjina wahe taarifa habari, ombuo ye mipaka mahususu nde ya hawani ni namna ya ladhimu wandru wadjo waswili pvanu Komori wende na utundwa ili wadjulwa neka kwatsina le bungu lahe COVID-19, mengoni mwa ze mada zadhukurulwa harumwa omonano wahe mawaziri ne zikayo ikao yendeleya ntsini mwa uongozi wahe mhuu wahe daula Rais Azali Assoumani. Narudunge waziri adhwaminishiwa ye ankiba Houmed Msaidié. e mwezi mfukare ya septembre idjao, entsi ngedjo buwa emipaka ya hawani yahayo, na hama nde heli ridjuwao, ukaya harumwa yentsi yahatru, mfumo wa kamili kana avion zindji zaka ukantsi, na sisi ribuwa emipaka, ramba hapvaha ukaya omwandoni hunu, ngadjo urenga avion ndzima, mwaha na usiku. Apvo izo dhwamana, ya lazimu zangaliwa harumwa zempande zontsi pia. Hususwani ukaya hobuwa, yapvo ngapvo sharti yaho wandru wadjao harumwa entsi yahatru, sha wadjao, ngaridjuwa uka ngapvo wandru wahatru, ngapvo maraya wahatru wendji, walo harumwa entsi, walo na huba yenda mno, yahandza warohe, wende harumwa zentsi za pvondze, na pvo ngaridjuwa uka harumwa zentsi za pvondze wadjao, ndeheli walo na masharti, ndeheli wao walo na masharti. Miongoni mwa masuala yahadisiwa leo, na nyamiliya, le suala laheze test zinu, za hususwani, wandru wadjo doroha, ngena mandzishi yalawana na laboratoire yakubaliwa, ya ukaya ya PCR, ya ukaya katsina uwade. Sha pvo, ngudjo lawa ndani yahe, uka katsi mwade, sha ho waswili mahala, yadjihundre uka nge mwade, iyo nde mana ikao, wahantsiwa mipango makhsusu, ya izo. Sha, wandru wadjo upashiya tsena, ngapvo wandru kao mahala wadjo kahana wadjo utsaha ze test izo zifanyishihe. Apvo nge izo rizangaliya ze ndrongoo pia ngazitwaliwao na hamba hamba pvezikentsi ze avion kao ngasina mfungatso ndasi nao. Zontsi pia zitsaha ukaya zido hudja, reka nde Ethiopie ngamwidjuwa uka ngedjo hamwa charter, sha pvapvo ngedjo dodja hamwa kawaida, hama watsaha wadodja nkado ndraru, za Ethiopie, Tanzanie, na Kenya, na ewa. Pia izo avion zatsaha, apvaha zido ziredjei Komori, à partir no siku ka wandru wadjo buwa ndo hangaliya, ombuo, ne zisharti mbali na mbali za lazimu zihime, upande uwo, ili owadjao, wadje, wadjadidi, ula unono, sha watsurudi wari sisi, harumwa taabu za kusowa de unu, nano warohao, tsike wende wake mfano iho ka Komoro, mfano wanu ngono wade. Le shama la uwandzani la Comores Chine lidja na msaada wa zana za uwana no uwade wa coronavirus. Zinu zistakabadhishiwa she ikayo sha twaifa sha dhwaminishiwa omwano ne COVID-19 pvanu ntsi dju. Ezana zinu zidja wakati wa ladhimu hapvo ikao yentsi ngedjitayarishao ibuwe ye mipaka. Ahmed Abdallah Hussein na Salim Ali Ratiraka, maelezo ya Halidi Mzuri. Unu msaada wa uruhusu wakazi wadjihifadhwi ha undro no uwade wahe coronavirus. Msaada wahadja wakati wa ladhimu ili usaidia yentsi nano wakazi wontsi wadjipvukanishe no uwade unu. Ezana zinu ngazidjo uruhusu ye madhwamana washuhulihanao no swiha wasaidie ye midji nano wakazi wadjihifadhwi tsibahi wadjandalie ndro ili wo uwade unu utsendjezihe pvanu ntsi dju. Wakati uwade warema na nvuu ulo Shini, basi ye Association pour l'Amitié Comores Chine rifikiri hata ramba nge lazimu rifanye geste ya uonesa ula uwandzani baina he Comores ne Shini. Ritsaha 100 euros, ikao zika huwakili wo uwandzani wa Comores, rizinika ye daula ya Shini. Waono kasi hudjua izo rarendwa, si wandru ridjuao izo rarenda, si hudjulia mndru, donc pvao hapvaha tsi zinu ngwafanyao. Société inu kweli ngiyo pvanu, ifanyao hazi harumwa yentsi, ngwaona mahaba, ngwarumia wandru hazi wendji. Sha tsena, ngwatsaho wasaidie, warumishihe harumwa mtrio nvuu waho uwandzani baina ye Comores, tsi nde sirikali bahi, sha ye maraya wa Shini ne maraya wa Comores. Edhwamana waho mshirikiano harumwa le jumba la ubalozi lahe ntsi ya Shini hunu Comores, hasisindria harumwa ze hazi ikao nde za mladhimu. Harumwa wo wakati mdziro wahe coronavirus, ye Shini ne Komori kwatsurantsi ufanya hazi pvwadzima. Ye Shini kena uparo diwaza wo msaada pvanda mwana yentsi ya Komori wairwalia, rangu ndo mparihaniho waho wade wa coronavirus harumwa yentsi ya Shini. Hunu Komori, ye Shini kena usaza jitihadi ili usaidia harimwa emiva yontsi ye Komori, ha uwarahule no wade wahe coronavirus. Ezana zinu zistakabadhishiwa ye mudiru jimla harimwa ye wizara yaho unono, ne waziri wahe le tumu, dhwamana wahe she ikao sha twaifa sha uwana no uwade wahe coronavirus. Watsaha ye madhwamana yontsi waho unono, warumie ye zana zinu ha undru tsi bahi, o mahala ha ladhimu. Mkaudunga ye maelezo ya Salima Ahmada Ali. Ye mafundi wasomesao ye filozofi wadjimiza mkontsi wa kitekniki baanda wakamilisha mtowonkosa wahe mitihani yahe bac. Ye mitayarisho yaho mkontsi mhuu wahao ikao ngodjo hwendelea omwezi wa Oktobre kabili, mitayarisho ikao ladhimu pvwendelee nyi tsaguzi, ndo mada muhimu yaka yadhukurulwa harumwa omkontsi unu waka watsanganya ye mafundi. Azhar Mbaye na Salim Ali Ratsiraka. Wo mpango wo mkontsi wa kawaida wahe mafundi wa falsafa wako hufanya haina mwezi wa Oktobro, nde zaka baoni harumwa wo mkontsi unu. Wo muhimu waho mkontsi uhudumlwao uwo, ndo hwenda watsaguwe madhwamana wa nyumeni wahao, nana uranku wa dzitso harumwa ye barnamaji ya msomo, ili udjuwa eka ngapvo za ubadilisha, nana utsaha eka ngapvo za nyumeni zandjia harumwa ye falsafa, ili udungana ne barnamaji ya dunia. Ye shama shahe mafundi wa falsafa waheya na mwendo wa udjitsanganya ona wananya wa wandjia harumwa ye hazi nyumeni, ili watartibisha harumwa inu yambwao pédagogie. Inu nde mana kuo kwarantsi utsaha mahadisi wo ne madhwamana waho msomo, ili pvakaye misomo ya hwendjeza ye maarifa yahao. Ye biro mimi pvokao ndo nirumishihao, indi yakaudja ihentse mishindzi, statut na règlement intérieur, pvokao eza sangizwa en cours, ndo utwalia ze programme zaho wana hatru riwasomao, ha udunga ye mabadiliho yaliyo harumwa ye dunia, ne namna ye dunia yendeleao harumwa mva wa msomo, ritsobakisha harumwa ze textes ancestrales. Wadjau, ye shama shahatru shikantsi ukana, si ufikiria ze barnamaji rabidi zitrendziani haswa, ndo ukana ye mafundi wakena mkataba ndawo ne daula, haswa nda inu yambwao inspection pédagogique, rido twaliliana namna ya uhundra formation za remise à niveau zahe mafundi, hauka eka mndru nde hasomo hadja yo kaitosho, sha pvo handza mndru yanikiwa namna ya ilmu ya saya, ya ushinda mndru yandje kilasini, yambiye mwana kalima, pvahe mwana ashinde yalelewa, hauka ledja kamndru atsha we itswani haba le université hadja, ndo kalitosho, hama ndo inu yambwao notion pédagogique. Mpango no mwendo wahe mafundi wa falsafa, unu mfano yabidi ye mafundi wa saya wadunge, ili wo msomo wahe mwana mkomori udo hondrana na surwa ya za nyumeni haina mwaha, hama nde heli zaonesiwa harumwa wo mkontsi. Le shirika la mawasiliano Telma litriya tartibu ndziani za usaidia ye maraiya walo na uhutajifu randzi omva wahe misomo hudja ye maesha. Zinu ngazindjiao harumwa ze barnamaji za mdungano wadzima no wakazi ili washinde warambushiwa ne ze faliki zahe le shirika la mawasiliano yanu. Apvo likoli 20, sa zadjipanga, harumwa la rentrée ya 2020. Djipanga namnadje? Namna wadjipanga, wapveya, watrarange harumwa ze likoli, wahuso, wafanye ménage, wa préparer la rentrée, pvanu rizambao, plus de 20 écoles, harumwa masiwa yo mararu, ngamdjo yona leo harumwa gala, ngoma tayari harumwa la rentrée. Yo nde mbapvi sisi rashina rafanya. Apvo ye campagne yahatru, c'est un succès à 100%. Parce que sisi ripveze ye maesha ya Wakomori, ne maesha ya Wakomori, ndo wana wahatru, Komori ya maudu. Apvo sisi à 100%. Sisi Telma, katsi harumwa concurrence, ngasi harumwa maendeleo ya pvwadzima ya udévelopper ntsi ya Komori. Apvo mimi Telma, lazimu nibadili funvu lahangu, nionese namna ndo na hamu ne maesha ya Wakomori. Sha katsundja harumwa concurrence, harumwa développer ntsi. Sisi ngasi ma fiers, yoka si Wakomori, e ma directeur walo pvanu ika ngamwaonao, wanu Wakomori, rirenge anzma, risahilishe e maesha ya Wakomori. Owahezadji warenga ofunvu harumwa emashindano ya nyora yatayarishiwa ni Comores Telecom ne le shama la Tartib, wazungulia harumwa emidji yazalwa owana wanu. Eziara zifanyishiha emfumontsi ne mfumbili ha madhumuni ya uhashirisha owakazi wachague uwo ikao ngwamonao maslaha na uonesa umuhimu wahe mashindano yanu. Harumwa haiba na furaha, uno owakazi wahe midji ndo wakauhenda wawashangiriye ili uonesa uka ngwao pvwadzima nao na wasaidia ili washinde wawaswili iho ikao ndo wadhumainio. Salima Ahmada Ali na Ahmed Nassor. Ika harumwa saa 4 za mtsana, ndo waroha harumwa wo mdji wa Moroni, ha hwendeleya harumwa wo mdji wa Fumbuni harumwa le bavu lahe Mbadjini. Ho ndziani na no midjini ye haiba ika ha windji, ili wasaidiye o wanaziwana warengao funvu harimwa o mpango wa Nyora. O waswili harumwa o mdji wa Fumbuni, waka mna uvumzi ili uruhusu o wanazidjana warengao funvu harumwa o mpango unu, wahadisi pvwadzima, tsi bahi watsauhe pvwadzima. Baanda ya pvanu, wandru wadungu ye ndzia ha hwendeleya harumwa o mdji wa Bangwa la Hambu mahalani ikao, ndihwe mnaidjana uparwa Samira ikao ngurengo funvu harimwa o mpango unu yazaliwa. Ho mwaswili hahe harimwa o mdji wahahe yazaliwa, o wakazi wontsi waka wadjandaliya ili humlahiki. Tsika ulindia ye accueil inu parce que ngamdjo kaya o mdji unu mwandzi wa swafu ndo mdjini hatru. Sha eze ndrongoo ngizo zika daraja ha dju swafu hata tsi. Ntsudjuwa hata nambe dje tsidjibiwa swafu. Mwanifanya surprise ya za kweli swafu. Baanda wandru waroha harumwa wo mdji wa Bangwa, ye zamu idjiliya harimwa ye mnaidjana uparwa Fahid Le Blédard, ikao ye mzalihanihe harimwa wo mdji wa Vuvuni. Mnaidjana ikao hadjitoleya ili yasaidiye wo mva wahe musique tsi bahi yahundrane neze faida zaho mva unu. Baanda ya waswili harimwa wo mdji wa Vuvuni, haparisa ya uka o wakazi wontsi waka wadjandaliya ili wamshangiriye tsi bahi wamlahiki. Yinu namna hosoni waho wakazi waho mdji wahumsaidiya ili yake mengoni mwa wadjoshinda wafuzu harimwa ye mashindano yanu. Yake wandru wanirenge ndro, wanirenge heliko hata e makalima katsushinda yaroha normal, parce que, bon, ndrongoo hama nda zinu mndru kadjaka uzilinda. Ngambesheleo marahaba wanama wo mdjini, wo ma jeunes wontsi pia, nano wababa hangu, no wadzadze hangu, marahaba mendji. Ye karavani inu ifanyiha harimwa ye midji yontsi, ikao ndo wanaziwana warengao funvu harimwa o mpango unu. Inu namna ya ukurubisha o wanazidjana neze famiyi zahao, ili wawavoti he namna ya ladhimu. O wanazidjana watekeleza o msanda wahao, ibakisha hosoni mwa wakazi wahe midji mbali na mbali, watekeleze ile funvu lahao. Ngapvo ndrongoo mbili. Ndrongoo ya mwando ngapvo o uheza no ujuzi walo nuwo, kayao ngwadjo nikiwa noti ne majuri. Yo nde ya mwando. Ya pvili ngapvo ze noti ikao ngazidjo hudja, he yala mahaba yahao no wakazi, ha ze ndzia za SMS. Yapvo ndo hambia o wanazidjana wanu, wabakishe wao ha wao, waonese talent yahao. Sha ndo tsaha wa Komori, haina pvahanu ikao ngwadjihundrao, wavoti ma artistes ikao ngwadjipvao nuwo, ho mndru voti, nungu pveho harimwa SMS, harimwa 522, halafu ngwandziho Nyora, wandziha ye numéro yahe artiste udjipvao niye, na usheleza ukaya, tsi ndeze SMS za champion, sha ndeze SMS yahe crédit ikayao ngawe niyo, oharimwa téléphone yaho. Ha ujimlifu wanaziwana 12, ndo washindaniyao harimwa ye mashindano yanu ikao yaandaliwa ne agence iko uparwa Tartib ha mshirikiano yahao na Comores Telecom. Inu namna ya uheza juu ye la muzika ya shikomori, sha wajau na uruhusu wanaziwana wandzao ye la muzika waheye juu. E mudiru jimla wahe le shirika la mawasiliano Comores Telecom halahiki ye mfumoraru inu owahezadji 12 warengao funvu harumwa ye mashindano ya Nyora. E madhwamana wa Comores Telecom waonesa ye makswada wayatria ndziani na ndo utsaha ze ntsapvuho zinu zike na idjirma ya ladhimu, ike shwabaha wajau iheze juu ye la muzika yahe yentsi. Nari waishi. Ngamdjo kaya ye ma artistes wahatru, wala ma artistes ikayao waona ye hamu, hau wakana ye huba ya uhandza wende harimwa ye midji mbali na mbali yahao, wende watsahe ze fatiha, haukaya wala wotsi wa midji bahi, sha wala ma artistes wahe ntsi yahatru. Yapvo ladhima watsahe ze fatiha harimwa ye midji ya nguha, watsahe wa Komori haina pvahanu ikao ngwadjihundrao ili wawasoutenir, surtout harimwa zinu SMS. Donc, rika ufanya eze tournée izo. Sha, mana ngona remarque tsika surpris parce que rende rono ndrongoo ikao karidjaka uzi attendre. Mana riparisa ka vraiment, watoto wadjushiliwa hakuu, wakaya ambiance. Yapvo ladhima nengeshwa bashinu, nishukuriye emidji mbali na mbali ikao ndo rakaya ngasina ze ntsu mbili zinu. Riwambiye ukaya ridjibiwe namna ikao ndo warirenga. Naomba Mwenyezi Mungu ya ukaya ye mhodari, yastahiki, yahundre harumwa ze mbwana zinu, Mwenyezi Mungu yamnike ushindzi. Kashwabaha, directeur général wa Comores Telecom, hatowa makado ya wa encourager ma jeunes wanu, hawanika connexion ya illimité harimwa mwezi, ili ngamdjoka na wendji hawo wala wendji hawo wala wanazioni. Donc hawanika connexion ya illimité harimwa mwezi, ili washinde wafanye ze hazi zahao zahe sensibilisation, ze hazi zahao zahe ze recherche zahao, ze hazi zahao zahe monde musical. Donc tsi sante ya ukaya wanazidjana wadjibiwa, washukuria, na pvo kadjazi karina uziya yapvo. Ngamdjo djuliziwa imasihu yanu wahezadji sita wadjo tsaulwa wadungiye ze demi-finale zahe mashindano ya Nyora. Uhusu ze habari zo pvondze, ye mahakama uhusu ye mirwahitswa yadjiri ho Farantsa mwaha 2015 ngayidjo ubulwa ye mfumtsanu inu. La gazeti ya shifarantsa lirende mtwana ha maswanamu wakala Danièle Obono wahe le baraza la mawakala la Farantsa. Ezitrendwa za kikatili nana za ubaguzi wa rangi zilio harumwa entsi ya Marekani zitsongeza emaraya wahe ejanibu ya siasa, mademokrate ngwaonesao otukivu wahao. Wandji waziri waheze habari zo pvondze za Shini hakamilisha eziara zahahe harumwa ele bara la Ulaya. Mohamed Mwinyali ngudjo enda na urinika maelezo zaidi. Shinu nde shumba shatayarishiwa shidje shipvahare mahakama yadjo ubulwa emfumtsanu kabili ho Paris, mahakama ikao yailiana nlo suala ladjiri omwezi wa janvier waho mwaha wa 2015, uhusu omralo hitswa wa wandru 12 oharumwa ye biro yahe le gazeti lambwao Charlie Hebdo iho Paris, nana wandru watsanu ikao ye mdzima polisi mdrumshe, nana wandru wane waulawa oharumwa jumba la biashara e kifarantsa lambwao Hyper Cacher. Na owandru wadjirisa ezitrendwa zinu, woyi Said na Sherif Kouachi, wana wa mbaba mdzima mdzadze mdzima, ikao ndo warahitswa owandru 12 oharumwa le gazeti Charlie Hebdo, djapvo ikao ewasaya Amadi Coulibaly, ikao ndo yarahitswa owandru watsanu oharumwa ye Hyper Cacher. Almuradi owandru wanu wararu watolwa ze roho ne polisi ya Farantsa omwezi wa janvier uwo wa mwaha 2015. Le suala apvenge lidjuzisao, namnadje ndo mahakama yanu yadjoka hwendelea harumwa wakati ikao owandru wararu ikao ikaubidi waishiliwa, owararu wafarikiana ne dunia. Almuradi wandru 14 walo harumwa tuhumo la ukaya wawasaidia, mkini wa wandru 14 wanu, nusu yahao ngwadjo huishiliwa ne mahakama ya Paris, harumwa wakati ikao ze famiyi zaho wandru wafiwa wadjau ngwadjo ukaya hadhwir nana emaavoka wahao. Almuradi, ha amri yahe sirikali ya Farantsa, ye majadiliano yadjoka hwendelea uhusu ye mahakama yanu ngayadjo filmewa, bayi nge kana utiwa harumwa matangazo, ama ngayadjo hifadhwiwa harumwa ze arshivu za Farantsa, hapvo ikao linu suala muhimu ulawana nao. Ndo heshelezi za wadja ukaya, ye mahakama yanu ngabulwao ye mfumtsanu tarehi 2 ya septambru, na ngapasiwao ya kazi kifu ngedjo kaya nde tarehi 10 ya novambru yaho mwaha unu wadjau. Izo yabidi wandru wadjuzise, nge mkini ha ukaya kiasi ya wandru 200 ikao ndo famiyi zafiwa, wowo ngwadjo urenga funvu harumwa ye mahakama yanu, pvwadzima ne maavoka wahao, hapvo ikao linu suala ikao lidisi ye Farantsa ha msinadi o wakati ladjiri na uwaswili pvanu, bayi nge owararu ikao ndo wakaupasiwa waishiliwa ha mwando watolwa ze roho ne polisi ya Farantsa, ama ye mahakama ya Farantsa ngandzo ya hukumu le suala linu, ili haini mndru ikao ngena tuhumo la ukaya hasaidia owandru wararu wadjirisa ezitrendwa zinu, ye mndru wo yadjulwa, tsi bahi yadje yahundrane ne ze hukuma zidjo utekeleziwa ne mahakama. Almuradi, ho uzorofu wahe le suala linu, ngalibakiyo habari za udunga. Linu gazeti la shifarantsa libaliao le dzina Valeurs Actuelles, ndo lashayishi mafoto yahe wakala ubaliao le dzina Danièle Obono, ikao woyi wakala wahe janibu ya siasa yambwao France Insoumise, oharumwa le bavu la Paris. Ne wakala woyi, haholwa ha mandjishi ikao ye mandjishi yanu wadjau, yamtriya silisi ho nkomioni, ili uonesa ukaya woyi mtrwana, yaani esclave he lugha ya kifarantsa. Na zinu nkadi mfukare zashayishiwa ndo gazeti Valeurs Actuelles, nde zaonesa le suala linu, oharumwa ye matangazo yahao wayashayishi ngiyo na mfumo pvanu iho Farantsa. Na le kungumanyo liwanao no ubaguzi wa rangi iho Farantsa lambwao SOS Racisme, pvwadzima ne wakala woyi Danièle Obono, wahisa wadjitamka ukaya ngwadjo ushitaki le gazeti linu, harumwa wakati ikao ye marengo ya siasa iho Farantsa ya hausiu kabisa ngalaaniyo ye maandzishi yanu, na Rais Emmanuel Macron ne waziri wa handa Mfarantsa Jean Castex, wowo walaani hausiu ze ndrongoo zinu, na wapare Farantsa jimla walaani ho dupvuwa wandru sheo ha ubaguzi wa rangi, ndrongoo ikao ulawana ne madhwamana wa Farantsa kwana udjo huibuliya yendelee. Almuradi, owenyi le gazeti linu o wakati unu watsaha samaha, lakini ngwahundranao na laana zitekeleziwao no wandru wawaniyao ze haki za shiunadamu walo kinyume wajau no ubaguzi wa rangi iho Farantsa. Almuradi, linu suala ikao ha mara ya saya ngalihakikisha ukaya iho Farantsa ngapvo wandru walo na fikira mbi, walo na fikira za upeu, fikira za kindrwa dingoni ikao ngwandzo ike wowo wo bora raha na wanadamu wandru wadjina. Ngaritsaho samaha uhusu ze hitilafu za kitekniki zadjiliya ze habari zo pvondze. Ha udhukuru ye sport, ndo honesa uka Ngazidja Sport ya Mirontsi nde idjo wakili le siwa la Ndzuwani harumwa ye mashindano yahe kupi ya twaifa ha daraja yahe zisiwa zinu, hapvo yashinda ye Gombesa ya Mutsamudu ha ndziya za tir au but ha magoli 4 kwa 0. Baanda ezile ra kawaida zahe ze ndzapvuho zakamilishiha ha hata kwa hata. Ngazi nde atso wakiliwo ishisiwa harumwa likopwa la Coupe des Comores hoho Ngazidja. Ndi harumwa zidakika za mwando za lidangadzo, Dipe mtria mabi wahe shama la Gombesa Sport alatsa ushabaha. Bakia la mwando Ngazi aenyesa ujuzi wahe, be bahati kayaka vavo. Harumwa zidakika 32 ya lidangadzo, zihalati zizo zika nyengi kabisa uvande wa shama la Gombesa Sport ya Mtsamudu. Itsongo waremwa mabao 5-5. Huregea yao harumwa lidangadzo, bwana Jean, mwalimishi wa lishama la Gombesa, afanya mbadala watezadji mpira beka vwabuza ntrungu. Dakika 120 za mgongwano bila mavuna yatsoko wontsi. Mburu yakavwandaliwa na wanashama wa Igombesa. Bwana Anisi wa Ngazi ashindi abalilia imburu kayangia harumwa inyavu, harumwa zindzia za shilasibara. Natija zilawa mabi 4 ha 1. Bibi Kaniza Ibrahim asifereshea izama zo zili. Mteze fete, mrespecte zi règles, mfanya match nzuri. Iyo nde ndrongoo rako mlindiani. Na kutsani mwambia namba mtsojua mke très fier, mana kavwasi perdant. C'est vrai que ika lazimu ivuke vainqueur leo, be kavwasi perdant. E Ngazi, wanyi nde ma vainqueur ya ye phase régionale ya ye Coupe des Comores, tsimfereshani, msenda mwa confronter Volcan, amwa ye phase nationale, mwambiani bonne chance. Et surtout, beaucoup de fair play. Wakala wa Ngazi, Anselin Mohamed, aenyesa huka Wandzuwani ilazimu wawave uaminifu wao yaho upara likopwa lini. En tout cas, nisambia nde Wandzuwani amba kawashange. Mana wasi roenda oho na wenda, oho nde dagoni hatru, risenda. Nasi risimia Mungu amba risenda, rarenge rishuke. Mikidash, adjoint wa lishama la Ngazi, atekeleza yaye maoneo. Na furaha ndribwavu ya handani sivulishile marahaba nde ufundi watru, monsieur coach watru, monsieur Sarkozy, pvo kasi pvani. Malgré tout, be, nsimvulishile marahaba ya pvili, nsimvulishile marahaba ya groupe yontsi. Travail raifanya, objectif raka nayo, Mwenyezi Mungu ajaanlia tsasi leo rifunzu, insha Allah taala. Nde hujua tuhuka, zianzima za hubalilia uwade wa coronavirus, zo zika zirengwa na madhwamana wasiferesheana. Ze demi-finale zahe Coupe ya Comores ngazidjo ndjia ndziani ye tarehi 9 ya septembre baina ya Ngazi Sport ne Volcan Club ya Moroni. Ye tarehi 10 Union Sportive ya Zilimadju ne Ouragan ngwadjo ugombana wadjau. Ze ntsapvuho zinu ngazidjo ureshe harumwa ishiwandza sha Maluzini. Harimwa mkabala ya magari ya ziao, kavaka na hikati wana baadhwi wa magari. Hawa ikao, kayako onesa suku ya finali ya likopwa la Komori. Kabla ya hungia harimwa ishandza sha hombo, utunduzi de wakofanyiwa. Mutru alazimwani angie akotundwa ata ajiluhani. Baadhwi ya wavendza mpira wa mundru kawashinda wabaki malagoni hao, ha hwangalia mburuini ha ndzia za televizion na radio. Na wasi riwaparisa bavuni mwa ishandza shini na harimwa umuji wa Mirontsi. Be pvanu tsanyi rija rizilwa ye pvapvo karisina mudi. Lwasunduhiya hari ye miri oho na mondi tsatseni risabura ngali iboli. Wami tsikentsi pvani ha ujipanga yongalie match ye Ngazidja nomno kamba iyo ya télé, isenda télévision. Tsidjivua swafi, mana sono uri Komori isenda na hu shandji, mana kavaka ntrongo dezini abasa mani welewa. Ntrongo zini isenda na hangedzea avo sihimidi ya ORTC ivo ilo amba adungui matshini haditi atile télé, rashinda raiwona leo. Wakati mburu yakoendelea, riviri harimwa umuji wa Mtsamdu, vahano gombesa yalawa, kavakiri vajitamka ata na mutru. Mkabala wa vendza mburu wa gombesa wakao, vwaka vuhaya lerazini. Wakati imburu ini yamalidziha, bashasha dezandrisa harimwa umuji wa Mirontsi. Biramu ya twaifa zisipepea mihononi mwa wao washangiriao Ingazi ha hulindra wantru wao. Ika nzuzuri welwa mwandoni mwe match Ingazi yaka dominer match. Après mwisoni gombesa ja rectifier zitrongo zahe vavwa kakoshukia ha nguvu Ingazi. Be alhamdulillah rabbil alamin, rishindi ritene welo ata rishindi riwaswili harumwa ndzia za tirs au but nda renge i finale. Nayo, ehana mnayo, enwambia mane wasikitikiaji, mana lazimu rege, ende, Ngazidja rende rafanye zo raka razifanya 2018, kamwe zinu avenze rarenge kukuyo, rege, jena ye Ndzuani, ritie furaha harumwa wa Ndzuani, ritie furaha. Risimna hanidzani huka, Ngazi ya Mirontsi asendro wakili shisiwa sha Ndzuani harumwa ya malangadzo ya likopwa la Komori ha daraja ya twaifa, na ini viaji ya raru rangu Djafar Salim Alawi arenga ze dhwamana za lishamani. Mkaudungo tasi habaru yalikiana one haiba ya kaujihondra ho mjini Mirontsi ho ushindzi wahe Ngazi. Neze anzima zarengwa kabla yaho ye madhwamana wahe le kungumanyo la mpira wa mndru. Ujandji ya uharumwa ishiwandza sha Hombo. Na hado hunesa ukaye championnat sha Komori ha daraja ya twaifa ngashidjo handisa ye mfumne inu harumwa lesiwa la Ndzuani. Baina yahe FC One ne Union Sportive ya Zilimadjuu. Na ngamdjo zidunga ha ndzia zahe ORTC randzi dobo sa shenda za djio. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez les journaux de nos confrères de l'ORTC. Depuis les Comores sur votre chaîne radio préférée, Radio One. On est là que pour vous, chers abonnés. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.